Evet arkadaşlar, bugün size buzdolabı motorundan kompresör yapmayı göstereceğim. Öncelikle burada gördüğümüz buzdolabı motorumuzu elektrikleri bağlantılarını yaptıktan sonra ince olan kısımdan hava çıktığını biliyoruzdur. Burada gördüğümüzde klima gazı tüpü. İnce çıkıştan klima gazı tüpünün girişine şöyle bir sistem yaptık. Bu sistemi siz elinizdeki imkanları değerlendirerek çok daha farklı şekilde yapabilirsiniz. Tabii ki de buraya bir ampermetre koymayı planlıyoruz ileride. Şu an elimizde mevcut değil. Evet arkadaşlar, burada da hava çıkış ağzımızı görüyoruz. Şimdi elektriğe taktığımızda klima gazı tüpüne hava basıyor. Ben önceden doldurmuştum. İsterseniz göstereyim dolu halini. Görüyorsunuz ki gayet de güçlü basıyor yani. Size de kolaylıklar dilerim. Bu klima gazı tüpünü de sanayiden rahatlıkla bulabilirsiniz.